Selamünaleyküm arkadaşlar. Mehmet Aslan Bey'e tekrar işimiz düştü. İlk yazın bir tane getirmiştik. Çok memnun kaldık. Şu anda da amcama bir tane getirdi, sipariş verdik. Hayvanla uğraşan her insana şart. Ben aşağı yukarı 3 ay oldu kullanıyorum. Çok da memnunum. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir parçasında bir sirayetimiz yok Allah'a şükür. Mehmet Aslan Bey'e çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ödemede de sıkıntı yok. Kapına getiriyor, kapında ödemesini yapıyorsun. Ali amcama hayırlı olsun. Şu anda yerini hazırlıyoruz. Makinamızı biraz sonra kurup çalıştıracağız.